Hei cah motoran, selamat datang di channel Jiwa Motoran. Cah YT nya masuk knalpot nih, lagi di bengkel Mas Haji. Lagi dibikin apa Mas? Setengah dewa. Setengah dewa, mantul. Persiapan buat touring jauh. Ini knalpot aslinya, nek mau dibobokkan eman-eman ya guys, masih mulus terus kayak baru. Nah ini lagi bikin kayak gulu nih, leher belum banyak. Ini knalpotnya donor dari Ereking kayak gitu ya. Nanti lanjut di nyoba suaranya sama tenaganya guys. Oke. Cah ini udah jadi bos, penampakannya kayak gini cah. Mantep kan, Tinggal ya. mantep nih bos. Nanti ini dipoles lah biar bersih. Nah ini depannya kayak gini, coba dinyalain. Mantap. Suwun ya bangku, suwun banget. Jika kalian suka dengan vlogan ini, please like, comment, share, dan subscribe channel ini biar video dari kelanjutannya. Terima kasih telah menonton. Jiwa Motoran, apapun motornya, apapun jalurnya, digas. See ya.